Adım Fatma. 8 yaşındayım. 3 yıldır kayak yapıyorum. Benim adım Görkem. 3 yıldır kayak yapıyorum. Sıdıka Çalışkan Ortaokulu'nda okuyorum. Bu Türkiye Şampiyonası'na gitmek için gerçekten çok önemli bir yarıştı bu. Eğer birinci olursam Türkiye Şampiyonası'na gideceğim. Ve orada da başarılı olmayı umuyorum. Sizi tanıyabilir miyiz? Ben Nikiver'den Feruzan Yarka. Yarışmaları izlemeye geldiniz. Yarışmaya izlemeye geldik. Torunumuz var. Yarışmaları izlemeye geldik. Hocalarımız çok iyi. Çok güzel öğretti çocuklarımıza. Hani Allah razı olsun. Allah daha iyilerini kavuştu. Nasıl olmuş Bozdağ Kayak Merkezi? Beğendiniz mi? Çok şahane. Beğendik. Çok güzel. Tanıyalım. Fatma İlkimen. Torun mu yarışıyor? Torun yarışıyor. Kaç yaşında torunuz? 16 yaşında. Birinci oluyor. 3 senedir. Yine birinci şeysinden geçiyor. Gurur duyuyorsun oğlum. Allah razı olsun. İlk yolları açılanlara, yollarımız açanlara, başında hocalara. Allah razı olsun. Ümmü Katrancı. Ben teyzeler olarak geldim. Çocuklarımız var. En küçük yarışçı Fatma Apalı eşesine geldi. Kaç yaşında Fatma? Fatma 8 yaşında. 8 yaşında ve kayakla tanıştı. Evet, kayakla tanış. 3 yıldır yarışıyor. O Nikverimiz olsun, Denizli Belediye'miz olsun, gençlik spor kulüplerimiz olsun. Hepsine teşekkür ederiz. Demet bak abi çekiyor. Evet, bir dakika. Sen de kayıyorsun mu? Sen de kayıyorsun. Sorma. Sen de kayarsın burada. Yardım et bakalım. Benim adım İzlem. 11 yaşındayım. Yarış eğlenceliydi. Türkiye'nin kış turizmine Denizli'nin armağan ettiği Bozdağ Kayak Merkezi'ndeyiz. Çok güzel yarışlar gerçekleşiyor. İlk defa böyle bir organizasyon yapılıyor. Bu kayak merkezine yıllarını vermiş, çok emek vermiş bir isim var yanımızda. Sevgili Eyüp Erman, sizi tanıyabilir miyiz? Ben emekli kamu görevlisiyim. Uzun yıllar spor teşkilatında görev yaptım. Tabii bu görev esnasında 46 yıllık bir zaman dilimi var. Bunun 20-25 yılı da bu kayak merkezleriyle ilgili deneyimlerimiz, çalışmalarımız oldu. Yani bunları ne kadar güzel değerlendirirsek o kadar daha ülkemize katkı sağlamış oluruz, yarar sağlamış oluruz. Ben emeği geçen herkese şükranlarımı sunuyorum. Sağ olsunlar. Teşekkür ederiz. Yarışmaların organizasyonunu gerçekleştiren Gençlik Spor İl Müdürlüğü burada 25 sporcuyu şu an yarışmalar gerçekleşiyor. Gençlik Spor İl Müdürümüz Sayın Ahmet İvanoğlu var. Sayın Müdürüm, şu an önemli bir an. İlk defa resmi yarışlar gerçekleşiyor Bozdağ'da. Neler söylemek istersiniz? Çok teşekkür ederim. Öncelikle Eyüp abi çok güzel izah etti buradaki gelişmeleri. Hakikaten bugün de tarihi bir an yaşadık. Tarihi bir gün yaşıyoruz. Bozdağ Kayak Merkezi 40 yıllık bir rüya esasında. Ben 2009'da göreve geldiğimde dosyalara baktım. Dosyaların içerisinde kayakla ilgili dosyaya baktığımızda
1982 yılında başlamıştı buranın yazışmaları. 1982 yılındaki Sayın Denizli Valimiz Sayın Sönmez'in imzasıyla yazılan yazı, daha sonraki süreçte gelen tüm valilerimiz, daha sonra işte Vali Recep Yazıcıoğlu rahmetlinin bu bölgeyi tetiklemesi, arkasından diğer valilerimiz, işte devlet büyüklerimiz, son dönemde Sayın Bakanımızın çok büyük gayret ve destekleri, Büyükşehir Belediye Başkanımızın gayret ve destekleri, kapanmazdan önceki il özel idaremizin destekleriyle altyapı aşağı yukarı büyük ölçüde hallolmuş durumda idi. Daha sonra mekanik sistem gelinen noktada Eyüp Bey de bizim çok deneyimli, bu işler çok tecrübeli abilerimizden, daha önce il müdürlüğü yapmış, kayak merkezi kurma tecrübesinde olan birisiydi. O da bizim şansımızdan oldu. Denizli'de görev yaptığı süre içerisinde de biz de hakikaten kendisinden çok değerli katkılarını aldık, yararlandık. Ve bugün geldiğimiz noktada işte Bozdağ Kayak Merkezi adıyla Tavas Nikfer'de başlayan bu çalışmalar şu gördüğünüz manzarayı karşımıza getirdi. Buraya dikkati çekmek için kar şenlikler yapıldı. O şenlikler çerçevesinde buraya dikkat çekildi. Bugün de ilk yarışmalar yapmak için buradayız. Gördük ama önce bu işleri hayal etmek lazım. Hayallerimizin peşine düşersek başaracağımıza inancımız sonsuz. Bu vesileyle bugün burada buranın bu hale gelmesinde katkı sağlayan başta Sayın Bakanımız, bakanlarımız, Genç Spor Bakanı, Bakanımız, Büyükşehir Başkanımız, İl Özel Dairesi'nde destek veren İl Genel Meclisi Başkanımız ve üyelerimiz, Tavas İl Genel Meclisi üyelerimiz, Nikfer Belediye Başkanımız ve önceki dönemdeki başkanımız ve hakikaten buraya büyük bir destek veren, lokomotif olarak destek veren sayın valilerimiz ve işin temelinde mekanik tarafındaki çalışmalarına destek veren değerli abimiz olmak üzere herkesin emeği var. Hepsine çok teşekkür ediyoruz. İnşallah Denizli hak ettiği güzel bir tesise ulaşmış durumda. Daha güzel şekilde de el birliğiyle geleceğinden hiçbir şüphemiz yok. Önümüzdeki yıllarda çok daha farklı şeyleri, büyük yatırımları da burada gördükçe daha da mutlu olacağımız kanaatindeyim. Teşekkür ediyoruz. Şu an hem okul sporları yarışmaları hem kulüp yarışmaları 25 sporcunun katılımıyla devam ediyor. Bu manzarayı gördükçe önümüzdeki yıllarda bu sayının katlanarak artacağını düşünüyoruz. Alo. Sen